Je o lama kwbangma bisi romwi no norok jeta lama kwbai khaijak tei him tongmani, tabuk lama bahai rok wngkha? Tabuk to kaham no wngkha, yang obo age hamya tongma ta. Bisi bwswk romwi obo hai khe lama kwbai khaijak tei tabuk sakham nok rogo, tabuk rwngnok rogo thanani osubida choli tongmani. Emne sabni chaitumung bai samung rok khaijak kha? To bisi kuito. Bini chaitumung bai no wngkha ta. Je chongmarini swkang jeta kok rok rwmani bini kok mote da samung rok choli tong nokni o amchai rogo? Samung rok khai da tong? Khaino tong. Khulumo. Emne bisi bwswk romwi obo hai khe jeta kwbai kechek tei jeta lama thanglaisu khailaimani norok kwbangma bisi romwi no kwbai kechek tei kotor wngkhai thanglaisu khainani bodong thangmani. Yagulo lama hamyani bai kwbangma dermungo kalaijak nokni o amchaini lukurok mokol muktwi koklaijak. O mokol muktwino hui je hui rwma bai belaino nokni yang o amchaini lama chwngsacha wngkha. Saboni naisikmung bai, saboni naikolma bai obo hai khe lama swnamwi rwjakha? Aw, agi to onek no lama hamya tongmani sinimo. Hwnkhe koita bosoro to ekdom kharap lama hamya choli tongo. Mwka mwka hai himnani kosto wng tongma kha. Tabuk je bisi kwtwi phai o lama no 3 mas wngkha na. Kaham khe no swnamwi phaikha. Ta chwng kaham khe himnai tongo ta. O lama Kuno osubida wngliya tabuk khe to. Tabuk rwngnok rogo thanani, sakham nok rogo thanani bahai, Kaham nungkha. Jwngjal yak da kakha? Kakha, tabuk. Jai khe je sramjakha lama rok. Kaham khe sramjakha tabuk khe to. Oh. Emne o lama boro simi boro paiye? Obo Borkathal theke baisino Sejamara, Hejamara thangbai Simna thangmano, Khowai thangmano. Yang thangmano Sunai. O lama kaham nungkha. Emne obo hai khe jonogonni je samung khaimani bahai rok ma tong, obo hai khe samung rok khaimani borok? Tabuk to kaham no ang tongjakha. Obo hai khe ye jonogonni je agi je kok rwlangma mote nongni bwkhak je nong oro rogo kok rok rwi kwlangmani oboni motamot da samung rok khaijakha? Aw, khaijakha motamoti nukha, kaham no nukha ang to. Nini mung? Moni Debbarma. Moni Debbarma da. Bo bolok obo? Hejamara bolok.